في ثاني فقرات حلقتنا ننتقل إلى شمال المغرب، تحديدا مدينة طنجة، حيث نتابع أجواء رحلة تضامنية رياضية قام بها مجموعة من مغاربة فرنسا من أبطال رياضيين وفاعلين جمعويين جاءوا من أجل مد يد لنوادي مغربية في رياضة الملاكمة، مبادرة تأتي في إطار التواصل الاجتماعي والثقافي ومد جسور الأخوة والتضامن بين مغاربة العالم ومغاربة الداخل. اللقاء عرف عروضا رياضية. Mohamed Jamaï, je suis éducateur dans un club de prévention. Donc un club de prévention, c'est pour les jeunes qui sont en errance et qui ont des difficultés de comportement et d'autres. Et je suis également éducateur sportif où j'enseigne la boxe dans un club à Pessac, près de Bordeaux, banlieue bordelaise. Le projet est né il y a à peu près un an. Moi je suis natif de Tanger. Et j'ai rencontré Abdelhak qui est entraîneur ici à Tanger et qui m'a fait part des problématiques liées au ring. Donc j'ai bien entendu sa problématique et je me suis dit, écoute Abdelhak, je verrai si j'arrive à trouver un ring, je te le ramène. Et donc voilà comment est née l'histoire, si vous voulez, entre nous deux. Et puis comme on est tous les deux des amoureux du noble art, donc on a cette même affection pour la boxe, puisqu'elle m'a sauvé, elle l'a sauvé également. Et je me suis dit, il faut à tout prix qu'on y arrive. Et il y a eu un deuxième élément, c'est Bob Chadi, qui lui est de Rochefort, à côté de Royan. Et le maire Hervé Blanchet, pour le citer, lui a aménagé une salle toute neuve et il s'est retrouvé avec un ring qui est celui qui est derrière nous. Il l'a remis à neuf et donc il nous l'a offert, bien, comment dirais-je, généreusement, c'est ça, voilà, généreusement, il nous a donné ce ring afin qu'on puisse le ramener ici au Maroc et au club du SAR. Bonjour, je m'appelle Bob Chadi, je suis entraîneur de Rochefort et La Rochelle. Je suis membre du comité directeur régional et membre du comité directeur fédéral. Le projet de Mohamed Jamaï qui m'a proposé ça il y a plus d'un an, dans lequel il fallait ramener un ring sur la ville de Tanger parce qu'ils étaient à la recherche d'un ring. L'occasion s'est présentée. Nous, comme Rochefort, on était dotés d'une nouvelle salle. On avait un ring qui était à recycler. J'ai demandé à deux partenaires privés du club de Rochefort, Cristal Traitement et Spot Carrosserie. Avec mon président Emmanuel Ekal, on a mis ça en place. Ça a permis que le ring a été recyclé entièrement, ce qui fait qu'on a pu l'emmener sur Tanger. Moi, ça a été avec un grand plaisir et je donne un coup de clin d'œil aussi au département de Charente-Maritime qui nous ont aidés dans cette démarche. Je m'appelle Saïd Bizine, je suis président du club de boxe qui a 20 ans d'existence sur la ville de Pessac en Gironde. Voilà, nous sommes avec Mohamed Jamaï, ça fait à peu près depuis la création du club. À partir de 2003, on a commencé à venir au Maroc, à amener des jeunes boxeurs marocains, franco-marocains, pour représenter leur pays, le Maroc. Nous avons eu beaucoup de jeunes qui ont représenté le Maroc internationalement. Et voilà, nous continuons dans cet objectif de fidéliser nos jeunes à aller le plus loin possible et continuer ce partenariat avec des clubs de la ville de Tanger ici aujourd'hui.
Certainement, c'était un projet qui est de longue labeur. Nous avons réussi à le mettre à terme. Nous avons amené un ring pour amener des jeunes boxeurs ici pour boxer et pour se projeter de faire des rencontres plus loin encore. Mais aujourd'hui, c'est seulement un échange humanitaire. On a amené un ring pour le club Nasr, qui est le double de notre âge. Nous, ça fait 20 ans qu'on existe, eux, ça fait 40 ans. C'est la sagesse. Et nous sommes très très heureux d'avoir pu amener à terme cet objectif qu'on s'est fixé il y a à peu près un an. نظمت جمعية النصر وجمعية إيساب الفرنسية الملاكمة هذا اليوم دوري خاص بقاعة درادب قصد رفع مستوى المشاركين وعرفت هذه الدورة تطور مستوى جل الأبطال من جميع الفئة. ونحن نشكر جمعية إيساب وجمعية الفرنسية بالمبادرة اللي قامت بها قدمت لنا كمعدات رياضية منها الحلبة وبعد معدات رياضية. كنتمنى إن شاء الله أن تتطور هذه العلاقة أكثر فيما بين المشارك الجمعيتين. وكنشكر جزيل الشكر الجامعة الملكية المغربية اللي كان لها دور كبير في لقاء هذه الجمعيتين. بالنسبه لهذا النادي النصر ديالنا حنا جد فخورين بهاد الناس اللي جاو عندنا من فرنسا اللي شرفونا وسمحوا في بطوله ديجا كانت عندهم في فرنسا سمحوا فيها وجاو شرفونا وجابوا لنا بعض الهدايا منهم واحد الرينغ اللي كنا بحاجه ليه ومجموعه ديال الاجهزه الرياضيه وما كنساوش الخير ديالهم والله يطول لهم في العمر. وحنا لحد مع دائما حنا معاهم في واحد الاتصال وغيكون ديما واحد التدريب يومي. التدريب تقريبا غيكون ديما من 3 شهور غادي نحاولوا يعرضوا علينا نكونوا هنا ان شاء الله يجيو لعندنا. وكنشكروا الجامعه الملكيه المغربيه الفعاله والدور الاول ديالها والفضل كيرجع ليها هي النيت برئيس العصبه ديالنا السي عبد النبي بوروس والكاتب العام ديالها السي عبد النبي سي مراد باسيباس والسي عبد الجواد رئيس الجامعه الملكيه. الله يعمل سيدي ربي يشافيه ويعافيه في هذا النهار. السلام عليكم. بدر بالحجة من ملاكم محترف سابق في فرنسا وبطل المغرب مجموعة مرات في الكيك بوكسينغ في الملاكمة. اتصل بيا محمد جماعي وسي شادي حيت انا كندير الكومونيكاسيون بوكسين مكتبي وصاحبهم كنخدم معاهم كنمشي لي زيفينمون ديالهم. قالوا لي غادي نمشيو للمغرب نديروا نعطيو واحد لو رينغ نعطيو الماتيريال يجي معنا باش تكلف في لا كومونيكاسيون. وعجبني البروجي ديالهم وعجبني الفكره ديالهم والايمان ديالهم بالمواطنه بالمواطنه. والشيء اللي عجبني فيهم بالاخص هما جاو من قلبهم ما كيستناو حتى شي حاجه بغاو يعاونوا الفريق ووافقت ومشيت معاهم في هذا المشروع. هذا عام كانوا خدامين فيه في فرنسا لقاو وسيله باش يجيبوا هذه الحلبه صوبها لهم واحد اصحابهم صوبوا لهم عاودوا الحلبه دو زيرو لان كانت فيها شي حوايج خاسرين. وهذا شيء طيب لان الفرنسيين ما تخلصوش قال لي حنا غنعاونوكم الا كنتو تديوا المغرب حنا نعاونوكم ما نتخلصوش وعاونوهم. وجاو لطنجه وانا اول مره كنجي لطنجه في الحقيقه جيت مره ولكن غير مسافر. الناس ديال طنجه ناس مزيانين ورجال وحنا فرحانين بهذا اللقاء اللي جايبين فرنسا والمغرب. وعلى ما فهمت على ما شرحوا لي الاخوان
هذا غير بدايه في مشروع تبادل رياضي جمعوي. من بعد غتكون دوطخ ستاج باش يديروا لهم لا بيرفيكسيون تكنيك، زعما تحسين تقنيه التدريب، ستاج بين الملاكمين، مباريات علاش لا. وهذا الشيء يكون بيان سور بطبيعه الحال في اطار جامعي من الجامعه الفرنسيه والجامعه الملكيه المغربيه. وكان نبلغ التحيه ديال جميع الابطال المغاربه اللي غادي يشاركوا مقبلا في مجموعه ديال الدورات الدوليه. ونتمنى هذه الحلبه تنفع. واخا انا ماشي مول الحلبه، انا غير جو كونتريبي، كنعاون كنساعد في هذا البروجي هذا. نتمنى تنفع الشباب ديال هذه المنطقه هذه والشباب ديال النادي، وتكون مبادرات اخرى في المستقبل.